Tassa ullumikkut ataatsimiinneq ammarpoq, immikkut ittumik ataatsimiinneq aprilip ulluisa aallaqqaataat tamassi tikilluaritsi. Aallaqqaasiutigalugu nunarsuarmi minnerunngitsumik Kalaallit Nunaanni pisut ilungersunartorujussuarmik inissisimaneranni Inatsisartut piffissap sivikitsup iluani katersuunnermikkut kajumissuseqarnerminnik takutitsinerannik qutsavigerusuppakka. Pissutigalugu suliarput una partiilersorfiunngilaq, nappaassuarmi qalipaateqanngimmat kimulluunniit kikkunnulluunniit tuniluussinnaasoq. Akisussaaffeqarpugut inuiaqatigiit toqqissisimananngitsumik nalaataqarnitsinni torersumik suleqatigiissalluta. Coronavirusi tuniluutipallattorujussuuvoq nunatsinnilu peqqinnissaqarfimmut annertuumik kinguneqartitsisinnaalluni. Naammagittaarnerujussuaq tamatta massakkut ilinniaqqipparput. Eqqaasinneqarpugut ilaquttagut, qanigisagut ikinngutigullu ulluinnarni qanoq annertutigisumik sunniuteqartigisarnersut qanorlu pisariaqartitsinerigigut. Eqqaanngitsoorusunngilara Kalaallit Nunaanni Danmarkip naalagaaffeqatigiiffiani minnerunngitsumillu nunarsuarmioqatigut nualluummik eqqugaasut sualummik qanigisaminnik annaasaqartut misiginneqatigigatsigit. Billedet af denne nye virus, covid-19, skifter hele tiden, muterer, ændres, og hvad der var sikkert i går, er ikke sikkert i dag. Inuiassuit akornanni nualluussuup nassatarisaanik inuppassuit toqorarput. Inuppassuit perulupput, aammalu inuppassuit ullut tamaasa suli aattorneqarput. Nualluussuaq partiiqaranilu qalipaateqanngilaq. Kisiannili nunarsuarmioqatigiit tamarmik ataatsimoorluta akiorniassallugu sulissuugut. Qularutinngilluinnarparput annaasaqarsinnaanerput annikinnerpaaffimmiinnissaa qulakkeersinnaagipput. Inoqatitta inuunerat illersortigu aamma uatsinnut illersorsinnaajumalluta. Ataatsimoorluta nunatta inui nualluummut peqqinnanngeqisumut pallittaalisigit. Nunap inui tamatta tamanna ataatsimoorfigigutsigu takutikkutsigu tamanna imminut paarisinnaalluta suleqatigiissinnaalluta ataatsimoorsinnaanerput upperaarput. Eqqaasinneqarpugut inuiattut qanoq ataatsimuullaqqinnertiginersugut. Inuttummi ataasiakkaatut iliuutsigut ulluni imaannaanngitsuni nalaatatsinni isumaqarluinnarput aalajangeeqataalluarsinnaallutillu. Eqqaasinneqaqqippuguttaaq inoqateqartugut ulluinnarni inuunermik ingerlatsinissamut artorsaateqartunik meeraasalu pisariaqartitaanik tamakkiisumik tunniussaqarsinnaanngitsunik. Bygd som by, ældre som ung, syg som rask. Vi er alle sammen i den samme båd, og vi er nødt til at komme igennem den her situation sammen. Qanillinaveersaarnissarsi eqqaamassavarsi immissinnullu paaralusi. Periarfissaqarussilu arlaatigut ikiuunniarisi. Ataatsimoornerput nunamut inuiaqatigiinnullu ataqqeqatigiinnermik immitsinnullu illersoqatigiinnissatsinnik annertuumik pisussaatitsipput. Taamatut ingerlanissatsinnut ingerlaqqinnissatsinnullu. Ataatsimoorluta tuniluussorneq unitsinniarlugu nunatsinni ajunaarnersuarmik kinguneqarsinnaasoq pinaveersaartittariaqarparput. Piffissap sivikitsuaqqap iluani tamarluinnatta inuunitsinni allannguilluinnartumik pisoqarnerani innuttaasut ilissi siulliullusi qujaffigiumavassi. Qularutissaanngilaq meerarpassuit aanaa aataa aamma aanaaja aataaja ulluni makkunani maqaasigaat. Allaallumi atuarfik maqaasineqallattaalerpoq. Pisortat innersuussutaat ataqqillugit malinnikkassi. Taamaasillusilu siaruatsaaliuinermut peqataagassi. Pissutsit takorloorsimanngisaannakkavut ullutsinni atuupput. Maani nunarsuaq tamakkerlugu atuupput. Tamassumallu kingunerisaanik tamatta asasatsinnik annaasaqarsinnaavugut. Tamanna kialluunniit piumanngilaa. Vi opfinder nye måder at være sammen på, men opdager pludselig, hvor fattigt det føles. Tunillaassuineq unitsinniarlugu nukigut tamaasa atortariaqarpagut. Ilaquttagut, qanigisagut, ikinngutigut, nalunngisagut, aammalu nunami maani inoqatigut coronamik arlaatigut sakkortuumik eqqugaasinnaasut eqqarsaatitsinniittuarput. Qutsavigaagut pingaartumik Naalakkersuisut siulittaasuata Naalakkersuisut sinnerlugit apuussai oqaasinnguit naatsut inuiaqatigiinnut imaqaqisut pisariaqaqisullu tunniunneqartarnerannut qutsavigaarput. Ilaatigut imaqartut siulittaasoq sualaarpunga. Inuiaat Kalaallit Nunaanniittusi ulloq unnuarlu uummatinni ajunngitsumik kissaassineq, neriuuteqarneq eqqorissanngitsusi nappaassuarmik inuiaqatigiinnut teqqalaartittuarpara. Inuiaqatigiinni kivitseqataanersi tamatsinnut nukittorsaataavoq. Inuiaat asavassi. En, to, tre, nu!